N be a fo la ko moolu ye ali abaraka, ali ye taa subscribe Banjul TV. Banjul TV wo leŋ television ti meŋ ye a loŋ ko niŋ i ye a jiibee, tooɲaa, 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 kayiroo, taranfambuloo, kontaanoo, ambiance o, aniŋ karikundaŋ artistoolu bee be wo le to. Ali abaraka. Plane samba, plane fele, plane fele, plane fele. Fo maŋ je. Aduŋ ŋa a je filmoo kono, i niŋ Ɲambi ka role play jee ɲaameŋ. Comme i ka feel ɲaadi le, niŋ ite niŋ Ɲambi be wo diyaamoo meŋ na, jeloo buka i muta, wala kuu doo buka i muta jee? Ɲambi, i ye a loŋ kuu wo kuu, i ye a loŋ n meeta a kono le. N meeta drama kono le, ŋa a loŋ ne ko n ka moolu face ɲaameŋ fanaŋ, niŋ n ka naa diyaameŋ. Sakoronto Ɲambi, kaatu ŋa a loŋ Ɲambi moo wo moo i ye a face, niŋ a ye diyaamu, i be jele la le. But wo bee ye taa jana, Ɲambi daal, niŋ ŋa a jiibee faŋ m buka jele, because ŋa a loŋ ne ko n be na dookuwo le ke kaŋ. Haa. Ite wo tumoo maa society kono aniŋ saayiŋ maa, i be ɲaadii le? They are quite different because wo tumoo maa waatoo duŋ n ka mali le nuŋ, hani n fintita saatee kono, moo wo moo kitaabu dindiŋ, kitaabu dindiŋ. But right now, comme like moo doo je, i ye a je, moo bee be a too fo la, you feel big, i ye a understand. But niŋ i ye wo bondi i la kuwolu kono, i ye a ke niŋ respect la, i ye a ke niŋ soobeeyaa la, niŋ kuluwo, niŋ i taata daa wo daa nak, you are good to go. But right now, teŋ niŋ n fintita banta, moo wo moo kitaabu dindiŋ, moo kitaabu, sometimes faŋ n ka n maboo le, n ka n maboo moolu la puru i ɲaa kana n je, because of darajoo buloo kono, niŋ n taata daa wo daa, moo wo moo ka tara n too faŋ. I nuŋ to maa society kono aniŋ saayiŋ maa, i be ɲaadii le? Oh, no, saayiŋ maa saatee kono daal, I feel proud. I feel proud because moolu ka n batandi baake le. Anyway, aniŋ niŋ moolu benta, i ka a fo le, n baa ɲoomoo, Ɲambi baa mafele, Ɲambi baa mafele. So, ŋa a miira wo dammaa faŋ, I'm so proud. Ok, saayiŋ i ye muŋ ne soto ka a fo Gambianoolu ye? Ok, Gambianoolu, n be moo bee tentu la, n be a jayi la, n na fansoolu. Kitaabu, n be a tentu la, n be a jayi la. Ate le mu n na boss ti. N se miŋ fo naŋ la, still now, you can go and subscribe to our YouTube channel, Team Kitaabu the Comedy. Still now, Sariti Bayla, a maŋ baŋ de, a ka naa naŋ ne de. Moolu be relax kaŋ ne dammaŋ, but ŋa a loŋ ne ɲaato a be naa naŋ ne. Yeah. I ye muŋ ne soto ka a fo Gambianoolu ye? N be a fo la Gambianoolu ye, i ye abaraka baake, fansoolu, i ye abaraka baake, supportersoolu, i ye abaraka baake. Minnu be Sariti Bayla jiibee kaŋ, ali abaraka baake. Nte ŋa wo le soto, n se miŋ fo fansoolu ye. N baa ɲoomoo, i ye muŋ ne soto ka a fo Banjul TV nkoolu ye? Ok, Banjul TV nkoolu, n be i tentu la, n be i jayi la, n be n teerimaa kontoŋ na ka a fo n be Fat Jobaate, Sadio Mané la musoo, n be a tentu la, n be a jayi la. Ay, kam na jele. No, i ye ali a start, n be lafi wo la. Ok, Banjul TV, n be ali bee tentu la, n be ali jayi la, bii ali naata ɲiŋ event miŋ na puru ka moolu interview, ka moolu ɲininkaa, muŋ ne mu n daliiloo ti Sariti Bayla kono. Ali abaraka baake, ali maa, ali la ɲiŋ TV, ali maa taa la ɲaato, ali maa kayiroo siyaa la kiilaa horomoo to. Ali abaraka baake. I be Banjul TV le, i ye muŋ ne soto ka a fo Banjul TV nkoolu ye? Banjul TV, ŋa i tentu kayiroo la, ŋa i tentu kuu jamaa la because of niŋ i ye a je Banjul TV bi naa jaŋ, ntolu muumee la kuwo loŋ. I ye a understand ne? So, niŋ i ye a je Banjul TV naata jaŋ, muumee la kuwo loŋ. So, ali abaraka baake, komi n ka ali je jaŋ, n seewoota, n kontaanita ka ali la TV je jaŋ. N too mu Ajal ti, n bota Sukuta le. Haa. Ok. Sareti Bayla kono, muŋ ne keta ite la rôle ti jee? Nte la rôle keta miŋ ti, nte le keta Lamin Saret baamaa ti. I ka a fo meŋ ko Lamin Saret aniŋ Kitaab Dindiŋ Mallafi. Ite le mu wo musoo ti miŋ finkita? Haa, nte le mu finkintee musoo ti, i ka a fo nte le mu Basira. Miŋ soto jaŋ, wo le too mu jumaa ti? Nte le Lamin Ɲanco Mane, bari doolu ka a fo n ye Lansare, doolu ka a fo n ye Lan. Yoo, Saret Bayla la filmoo koto, muŋ ne keta ite la rôle ti jee? Saret Bayla la, nte le mu Lansare ti, n si a fo the main character, Lansare, because filmoo ɲiŋ, Saret Bayla le mu a too ti, but niŋ i ye a jiibee, moolu ka dali moolu miŋ jiibee la jee, i ka filmoo too laa wo la. Saayiŋ faŋo jamaa ka a fo le n ka taa Lansare le jiibee. Yaa, nte le mu Saret ti filmoo ɲiŋ to. Ok, filmoo kono, komi n si a fo noo domandiŋ, ite mu paraŋ-paraŋ maaɲaa siifaa le ke jee? Nte de, nte mu wula kono moo le ti. Because sareetoo le be nte bulu, niŋ wuleeta somandaa, n ka n kuŋo tiliŋ wuloo le kono, niŋ n be bo la wuloo kono wulaaroo. Waati doo ŋa naa juuna, ŋa tabiroo ke n baamaa ye. Niŋ miŋ ka filmoo follow, i be a je la ko nte baamaa mu le, miŋ ye a loŋ ko a ɲaa mutata le filmoo ɲiŋ kono. Nte le baamaa mu finkintee musoo ti, Nasira. Yoo, biriŋ janniŋ ɲiŋ Sareti Bayla ka finti, i be ɲaadii le society kono, aniŋ biriŋ Sareti Bayla fintita, ite be ɲaadii le society kono? Anyway, nte meeta acting kono le, almost 7 to 8 years n be jee, but alhamdulillah. Bari muŋ ne mu problemoo ti ite niŋ Baa Duwa teema? Duwa de, Duwa, because Duwa filmoo keta ɲaameŋ, Duwa tuta bulariŋ noo kaŋ, Duwa ye n batandi jee, a ye n niŋ diŋolu batandi jee baake faŋ. N ko a ye Duwa bulata n noo kaŋ, a ko fo a se n futuu doroŋ. Billahi. I ye a je le. Ok, saayiŋ wo tumoo, i be society kono ɲaameŋ, aniŋ saayiŋ maa i be ɲaadii le? Nuŋ to de, n be ɲaameŋ, aniŋ saayiŋ i fatata baake le, because Kabiriŋ n dunta ɲiŋ Sareeti Bayilaa fiimoo kono, kabiriŋ n bota, n be ɲiŋ fiimoo miŋ kono ɲaameŋ, waatoo le moolu ye n loŋ, because waatoo n ka finti le, moolu maŋ a loŋ jamaa le mu Aja ti, bari kabiriŋ n ŋa ɲiŋ movie shoot doroŋ, niŋ moo wo moo, hani n fincanta daa wo daa, moo bee be a fo la ko, hey, Siré felentiŋ, Lamin Sareet Bama. You understand? So, a ye n seewondi le daal, moolu ye n loŋ ɲaameŋ saayiŋ. Yeah. Biriŋ ɲiŋ Sareet Bayilaa commencera, mashallah, n ŋa ɲaato taa dammaa le soto jee. Hani bii faŋ n ka finti yaa ka naa jaŋ, n te a fo noo la moo, n ŋa moo miŋ beŋ kumandi la, i be wave la, i be courage dii la n na society kono. Ok, saayiŋ i ye muŋ ne soto ka a fo Gambianoolu ye? N be a fo la Gambianoolu ye, ɲiŋ mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko jamaa ka a mura feeyaa kuwo le ti, bari feeyaa kuwo nte, ɲiŋ mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a ka moolu karandi le, a ka moolu kundindi, a ka moolu kontaanindi fanaŋ. Last time, just 2 days back, n niŋ Ɲambi, n niŋ a be communicate kaŋ, a taata nuŋ lopitaanoo le to ka taa saasaatoo jiibee. A ye voice o kii n ɲe naŋ, a ko n ɲe ko bii, n be daamiŋ, n kontaanita le fo labaŋo ɲaajiyo lafita ka bo n ɲaa. N ko a ye muŋ ne? A ko n ɲe, n taata saasaatoolu le jiibee, bari meeroo le ye n je, a ye n suutee, a ye n kumandi naŋ. A ko n ɲe ko i ye ntolu je n be laariŋ lopitaanoo to jaŋ meŋ. Ali la ɲiŋ fiimoo, niŋ a fintita waati wo waati, ntolu ka ɲiŋ ne jiibee, ɲiŋ ne ka ntolu niyo tenkundi noo. A duwaata a ye. Biriŋ a ye wo seni nte fanaŋ, n fanaŋ siita, n siita, ŋa miira, ŋa miira, n ko tooɲaa, tooɲaa, tooɲaa. Ntolu faŋo be jutuuriŋ na dookuwo la, bari i ye a fee n be kuu baa le ke kaŋ. Miŋ ka saasaatoo kontaanindi, ka saasaatoo jelendi, wo mu kuu baa le ti, wo te kuu feeyaariŋ ti nak de. Yeah. Wo loŋ kay, i ye muŋ ne soto ka a fo Gambianoolu ye? N be Gambianoolu bee kontoŋ na, n ka n fansoolu kontoŋ na, daa wo daa, i be daa wo daa, n ŋa moo bee kontoŋ. N ka n ŋa moo bee kontoŋ, ɲiŋ fiimoo ɲiŋ. Ɲiŋ wo naata moo karandoo la, because karaŋo loŋ, a be siyaariŋ society kono le. Yeah. N ŋa miŋ soto jaŋ, wo le too mu jumaa ti? Nte le Ɲambi ti, ntolu ka a fo a ye Ɲambi Kala. Ɲambi Kala. Sareeti Bayilaa kono, muŋ ne keta i la rôle ti jee? Sareeti Bayilaa, nte le Baa Duwa dinkee foloo ti. I ka a fo nte le Ɲambi. Haa, Ɲambi, moo jamaalu ye n loŋ Ɲambi le la. Haa, aduŋ n too faŋo mu Ɲambi le ti. Haa. Saayiŋ, Sareeti Bayilaa kono, i si a fo noo le i ye muŋ rôle siifaalu le act jee, aniŋ kuwolu keta jee ɲaadii? Haa, n ŋa rôle siifaa jamaa le act jee, n ŋa Something Bigiri Bade act jee le, because semeŋ keta wo leŋ ko, n ŋa rôle jamaa le act jee. Bari n ŋa miŋ ke jee wo leŋ ko, nte faamaa mu Baa Duwa le ti. Anduŋ luntaŋo le naata jaararoo la suwo kono jee. Anduŋ wo luntaŋo n ŋa a je ko i ka a fo ɲaameŋ sootoo mootantoliyaa, kunumaa domo, kooroo jooboo naata. Lansaret ka be wo taa la, n naata balaŋ wo le la. Haa, n ŋa wo rôle le act. I ye wo rôle act. Saayiŋ muŋ ne keta, jumaa le ye ɲiŋ loŋ, ɲiŋ niŋ ɲiŋ yee? Niŋ i ye wo jiibee, wo mu pasiŋolu ti, wo mu pasiŋolu ti, because niŋ i naata n na aadoo niŋ cosaanoolu niŋ n na tarakuwolu to, wolu mu kuulu le ti meŋ ko kuluuloo la karoo la le. Ko n ŋa a fo i ye nuŋ ɲaameŋ, wo episode kono jee. Ntolu faaɲolu ŋa ye a taa ke le, n kotooɲolu ye a ke, ntolu fanaŋ ŋa a ke le, itolu munnu mu dindiŋo ti, i fanaŋ ɲanta a ke la. Wo leŋ a ye jumaa le ɲiŋ loŋ, ɲiŋ niŋ ɲiŋ yee. Haa. Ɲambi yaara funny ta teŋ ne, hani, like, real life, a buka fiimoo doroŋ ti. But miŋ kende wo leŋ ko i niŋ minnu ka acting ke ɲoo la, wolu buka jeliroo ɲaama, wo le ka nte jaahali. N be Banjul TV la saayiŋ, i ye muŋ ne soto ka a fo Banjul TV nkoolu ye? No, fo ka a fo i ye a baraka, because ɲiŋ ɲoŋ kuu siifaa a maŋ feeyaa. N maŋ a fo n nene maŋ ɲiŋ kuu siifaa je de, but nte be a experience kaŋ ne. So, niŋ i ye moo soto minnu ka naa ka ali fintindi, ka ali tandi jamaa la, wo mu Ala tentu baa le ti. Ka a fo Banjul TV ye, Ala baraka, Ala baraka, Ala baraka. Yow silaŋ silaŋ, i ye muŋ ne soto ka a fo Gambianoolu ye? N ŋa meŋ soto ka a fo Gambianoolu ye, wo leŋ ko, niŋ i be n na fiimoo jiibee kaŋ, beleŋo bi jee, beleŋ wuleeriŋo, i ka a safee jee SUB, m maŋ a loŋ ɲaadii, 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 aniŋ ɲaadii. Wo leŋ subscribe ti. I ye wo beleŋo koki kaŋ, niŋ i ye a kono i be a moyi la a be fo la teleŋ. Niŋ a keta teleŋ, a loŋ ko episode naata doroŋ i be a je la. I be a je la. Yoo, Banjul TV le, muŋ ne soto ka a fo Banjul TV nkoolu fanaŋ? Banjul TV nkoolu, Ala baraka, Banjul TV nkoolu. Atolu le ka Gambiyankoolu karandi. Kaatu moo filita jaŋ ne, moolu maŋ a kalaŋo loŋ. You know, atolu le wolu la kenemandi moolu ye a kuwo karaŋ. Musoo fanaŋ meŋ ye a loŋ ko a be jaŋ ne, a kee be tubaabuduu, i ye a buŋ, i ye a taal. Atolu le wo bee lankene. Ali la dookuwo beteyaata. Ali joo te ntolu bulu de, Gambiyanoolu. Ali joo be Ala le bulu. Ali joo te mansakundaa bulu. Ala wo maa Ala ye ali joo. Haa, ntolu meŋ be jee doroŋ, m be a fo la ko moolu ye Ala baraka, ali ye taa subscribe Banjul TV. Banjul TV, wo le mu television ti meŋ ye a loŋ ko niŋ i ye a jiibee, tooɲaa, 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 kayiroo, taraŋ fambuloo, kontaanoo, ambiance o, aniŋ karikuŋ daŋara tiisoolu bee be wo le to. Ala baraka. M be a fo la ko moolu ye Ala baraka, ali ye taa subscribe Banjul TV. Banjul TV, wo le mu television ti meŋ ye a loŋ ko niŋ i ye a jiibee, tooɲaa, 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 kayiroo, taraŋ fambuloo, kontaanoo, ambiance o, aniŋ karikuŋ daŋara tiisoolu bee be wo le to. Ala baraka. Plane Samba, plane fele, plane fele, plane fele. Fo i maŋ je?